Si nos wak bon, promé ku Covid kaba, nos tabatin un debe kuantioso, ta kore den 4 mil mion florin, i despues di esei a bini 1 bion èkstra, 1.420 algu mion a bini èkstra, dus den e debe einan, ke men nos situashon di debe ta uno grandi. Dus e ta uno e ora einan ku klaramente bo ta traha na redusí bo gastonan, pero di otro banda bo realidat ta bo tin sierto entradanan ku bo tin mester pa bo por yega na un nivel kaminda ku bo por balansá bo mes. E debe ta keda un problema, p'esei tambe huntu ku Hulanda esei ta e diskushon ku nos ta tin di promé ku Covid kaba, kaminda ora nan si nos por logra refinansiá na un mihó porsentahe, esaki ora nan ta baha lokual ta e peso di interes ku awor aki nan nos ta pagando pa ku e debe aki hasi. Pues p'esei ora einan pa awor aki nan a skohe pa lokual ta bira ora nan ta subi, dus a sta af di lokual ku ta e BTW pa motibonan inflatorio na momentonan aki nan, dus su introdukshon, i p'esei ora indiká ku ta bai ora nan pa 1% di BTW, perdon, di BBO, subi esaki ora nan pa ku e entrada aki por haya traha kuné. Pero pa awor ku nan bai dilanti e realidat ku e debe ku tin nan i ainda no tin e klaridat di e debe ku nos a traha ku Hulanda, kiko ta bai ta su kon mester bai paga esaki, dus den ki término i bou di ki kondishon, esei ainda no ta stipulá. Esei ora nan ta pone ku bo no por duna un manera ta bisa un deklarashon di awor ku nan kaba ku e algu ta bai subi òf baha despues. Pa awor ku nan e 1% ta bini aserka.